Pini adap apor ahut Assam Nagaland border along police asaikhi atum kai ason thakthak si kiri kakurukdun ahut pini lethot sitame Lahorijan Tea Estate pen kevangbom banghini hon thememe atum aphan kiri kakurukdun ahut banghini drugs pen pen chingnangchek. Labangso along kachingnangchek atum amen lahelo Munitom Singh, arta ningkan 39, asarbura amen lake Kalitang Bir Singh, non kedobom arong lake Singnar Amgami Dimapur. Lapen ke inut abangke Rohit Singh, arta ningkan 19, alangli sarbura amen lake Munitom Singh, non kedobom lake Sainel Amgami Dimapur. Labangso kiri kakuruk asai kedeng along John Das, APS, SDPO Bokajan, lapen OC Khatkhati, PS SIUB Raju Duara, OC Dillai, SIUB Lutfor Rahman pen danglok pini an police asaikhi atum cherap chitudun lapen te CRPF klembang atum pini an cherap chitudun si bangso asai ingsamjin pen kechunpon. Bokajan pen Birta Pangdapon Lawrence Lekthe, News 24 Karbi Anglong.